Enkosi ngokuhlala nathi nisasibukele apha eSABC lihaye. Amadoda ke akholiswe ngengcinga ethi indoda yokwenene ayikhali kwaye ayibonisi ubuthathaka. Kodwa ke kukho iphulo elitsha elilwa nalomkhuba. Siphathiswe ke inkampani yomdlali weqonga odumileyo usomashishini kunye nomvelisi okanye umlweli wamalungelo abantu okanye itshantliziyo lamalungelo uAndile Nebulani, umsunguli ke we-AN Prawns kunye nomntu onembono ezintsha emva kwendoda thetha. Iqonga elitsha ke eliza kuphehlelelwa ngomso kwi-Market Theatre eRhawutini ekujolise ke ekudaleni indawo ezikhuselekileyo apho amadoda angakwazi into yokubana athethe ngokukhululekileyo ngempilo yengqondo. Unathi ke namhlanje Andile masekubulise sikwamkele eSABC lihaye sibambe ngazibini ngexesha lakho. Enkosi kakhulu, ndiyabulela ukuba nani. Kuvuya thina kakhulu. Mhlambe masiqale apha into yokubana intoni iyakubangela uba usungule into ethi indoda thetha. Zininzi nje kodwa nkase ndiziquka ngegama elinye ngizawuthi linxeba elingaphakathi. Apha kum nje manje ndiyindoda nami. Ndiyindoda, ndingutata, ndingunyana womuntu. Ke ngoku apha ekudibaneni nokukhuleni kwami ke ngondidibene nezitori, ndaziva nezitori ezifana nezam, inhlungu ezindityayo, ezityela amadoda ngaphakathi. Kuba kukhona lanto kuba ngaba ke njengoba sowutshilo nawe ke sisomntu bangaba kusikhule kusithiwa indoda ayikhali, you know. Kanti qaphela maninzi amadoda agxizayo akhalayo ngaphakathi kodwa akanandawo yokukhala. Akanasisibindi sokukhala. Engathi yinto eyasekwa kwamhla kunene lena, ndingazi bangaba yasekwa nini xa kutheni na, because zonke ikona zokuphila zobomi akukho umnyango ovulela indoda obangaba mayihambe iyokhala. It's not normal into bangaba mayikhale ithi ndiyohlulakala okanye ndivaleleke ikoneni apha okanye ndiyaxinizeleka apha okanye ndiyahlukunyezwa apha. Ke ngoku yaba personal ke ngoku ikhona into ke yandihlela apha ebomini wami in my work where I saw igama lam nesidima sam nobumna bam nekamva lam liphela. Kodwa kunzima ukukhala, ndithe ndiyaphela madoda. Ngoku ngosekho nento ze-social media ufumanisa uba ngaba into ecingwe ngumuntu oyi-one ohleli somewhere angayibhala liphela igama lendoda, siphele isidima sendoda, liphela ikamva lendoda ngento nje incinci. And indoda kube nzima ukuzikhusela. Uthi noma sowusithi hayi kuthe you know, even ne-justice system yethu nomthetho wethu hayi awukho umnyongo ovumela amadoda. Noma sowufika epolice station uyindoda uyahlekwa. Uthi sowumile enkundleni kuthi sekucacile umhlophe kuba bangaba lo muntu udilishana naye uwrong, kodwa wena kuba uyindoda uzawufela ubudoda obu. Kubenzima ukukhala. Mina ndike ndatyholwa ndasekhaya into etriggerisha lento ke ngokuphendula. Ndike ndatyholwa on a Monday morning ndandisize emsebenzini ndadibana ndafonelwa ngabantu abaninzi, ifoni yami yabhizi kodwa uke wayibona into ku-Twitter. Xa ndiyijonga lento azange ndikwazi usebenza ngalamini. Ndaphuma apha ebuildingini ndathi I can't work. Ingqondo iphazamisekile, umoya uphazamisekile, ndiyathukwa, ndibizwa ngamagama, igama liyarhuqelwa apha edrainini. Ngomuntu ovele wadecide nje ukuthi uzawubhala izityholo ezithile ngam. Anawo amandla. I was like ndithini ndiphikise ndithini. Wayibhala izityholo zithini? Wabhala izityholo ezithi lo muntu ndinomntana nabantwana nenqwaba yabantwana. Hayibo. Endingabondliyo. Abaphulaphuli abanememory ngisho bazayikhumbula lonto leyo. About 4 or 3 years ago. Xa ndisithi zithi 4 million shares, 4 million ton views, watheka umqashi wami, watheka isikhululo endisebenza kuso, watheka yonke lonto leyo. Kodwa sebe bangaba zinjongo zoba ngaba andirhuqele edrainini. Dakeni. Andimazi lo muntu bangibani. Andizazi injongo zalo muntu. Abantwana bam badala, omnye usevasithi, uyandifonela tata, what is this? Abantu bathi hayi man, uAndile uhlala nabantwana bakhe zizityholo ezitheni ezi. Igama lirhuqwe edakeni. Igama lirhuqwe edakeni. Kodwa kuthiwa ndoda sukhala. Kodwa sukhala, you know. Ndiyazibuza uba ndikhale liphi, you know. And a couple of incidents ke ngoku ndithi ndifika ndibone ngomuntu
jula ngezithuko ba man onguye lona yo ningamboni etheni yo hayi kwathini unje nanje dansithi danixhuma kanibona igama lami livela mhlawumbe kuthe you were tagged, you were mentioned kunto ethile ndixhume inhliziyo ifuna uma xa nti ndiyavela kubekho nje into ebhale kuthiwa umondlane nomntana you know into ezinjalo futhi nikhale but nikhalela bani you know yatsala lonto leyo for a good 10 years siswami indiromba ngaphakathi indidabula 8 or 10 years indidabula lonto leyo bangaba yemani lo muntu ngubani undifuna ntoni. I spent so much money on private investigators to find this person. Xa ndifumana lo muntu upostileyo akandazi nondazi azange wandibona from a bar of soap so usetyenzisiwe kwaphanda bangaba usetyenziswe ngubani safuma sibangaba usetyenziswe ngubani. All she said lo muntu umsebenzisileyo ngumuntu wasetyeni wathi uxolo idamage ye-10 years idamage seyenzekile sendibolile ndithukwe nayo ifamily yakhe ndibizwe ngamagama bandithreatenisha ngondikhupha emaphepheni ndisithini yaphuma inyani wathi umuntu uxolo. And then ndiyazibuza ke ngokuba ngaba bangapha amanye amadoda avela angaqina isibindi sokuthi ha man asozuvela unditshole ngomntana ndivume kaloku bangapha amadoda abakhulisa abantwana bengengobabo sure baninzi kakhulu you know. And then I started ke ngoku investing time and having conversations with abantu with amajita you know. At some point it was indlu yami felt like ngathi ndikwa counseling yabo so kufika kunqokolo pha kube mnandi izinto ezophula amadoda ngaphakathi kodwa umbone umuntu bangaba unyamezela uqinile kodwa thina abantu abasondele kuye siyamazi bangaba uyopha ngaphakathi. Andikhona ke ngoku nomnye umhlobo wami omkhulu owayesebenza and wayelala ekhawushini yami lamfu for a good week elala ekhawushini yami khutshwe endlini yakhe uluze umsebenzi yonke lento yenzeke ngathi ifilm in a few days utyholwa ngoba ngaba uzithathele ngenkani. So ungatsho mhlambe sixolise kakhulu ngebali lakho eliphezulu. Yeah, every time but yabona it took me time for me to talk about it publicly. Yeah. Which is lento ke ngoku ndiqonela amanye amadoda akwazi uthetha ngayo. Akwazi uthetha angafihli ngaphakathi. Angafihli ngaphakathi because uzawufa ngaphakathi uvela usweleke. Uxinzelelo lwengqondo luphezulu kwaye neenkcukacha manani eziyasixelela into kubana umyinge ka80% wamadoda ayazibulala. U80% akho statistic nje kuphela ngabantu abaya ngabantu abaninzi. Phakathi kwezinto ozitshoyo kukuba whatever you are carrying ndoda thetha. Mhlawumbe kwesi space ozama into kubana ube naso apho unikeza iqonga amadoda into kubana akwazi ukuba azityandikile. Mhlawumbe ungathi ngeyiphi imiba etshotshentla etya amadoda. Yabona into etshotshentla etya amadoda kungakumbi kulena kule launch esinayo ngomgqibelo. It's leaning towards njengoba ithi indoda thetha Diaries of Men and Money. Sithe uphandeni noncokola kwethu nabantu endisebenza nabo kule initiative that one of the strongest foundations towards mental disorder yamadoda isikakhulu imali xa sithethe ngayo. Before uphuma endlini uyindoda ucinga bangabo nawo na imali bangaba ndithi masidibane for coffee siswami sizothetha ngomsebenzi ndiyacinga ndinayo na imali because ndimofuneka ebhatale pha isekiwe injalo isengqondweni ayibhalwanga phansi noba ngaba indoda must pay. Ingaba mhlawumbe kulonto ethi indoda must pay ingaba xa sijonga uxinzelelo ingakumbi olusuka kumakhasi onxibelelwano kwezazinto ezithi indoda must indoda provider phakathi kulomngeni othetha ngawo wemali ingaba zifaka xinzelelo lunjani? Zifaka ixinzelelo olukhulu wena seswami. Zizinto sizabe sizixova kanye apho ezo. Izinto zabe sizixova ezo. Ke sizifaka kwathina ngamanye amaxesha kwezo zinto uzibone sowusekonini because sibethwa yimeko ye-society esiphila kuyo. You know, nansi into esishumayelayo into bangaba zibeke wena phambili uyindoda. Sinento ithi bangaba indoda ayibeki yona nefamily yayo phambili beka omnye umuntu akusindoda le. Andizukwazi bangaba ndizilibale mna
ndibeke wena phambili kuba ndikuthanda ndifuna ukwenza sure into yoba ngaba awuhambi ungowam ndilibale ngomakhulu wam ndilibale ngabantwana bam ndilibale ngomndeni wam kuba ndifuna ukugcina oluthando lwam nawe yonke into endiyenzayo ndiyenzela wena yonke intsebenzo yami iya kuwe kodwa mna ndiyaphela ngaphakathi even if ndikwipoint yoba ngaba I cannot afford andikwazi uafford amazipho wakho kodwa funa nditabalazi ndifonele umngane wam besibu ngawuthi i-5k apho man umuntu wami ufuna ukwenza into ngawuhlanganise kodwa into endiyithandayo engayo yonke le into yokubana uyababiza amadoda uthi makabuthelene ndawonye eMarket Theatre bakwazi into yokubana bazityandigila amadoda ayafa ngaphakathi mhlawumbi indoda ezawungena eMarket Theatre ngomso iqonda ukubana yo andikwazi uthetha nomlingani wam andikwazi uthetha nomfazi wam okanye nezihlobo zam kuba kaloku kuyothiwa ndibuthathaka kodwa eMarket Theatre uzawukwazi bazityandigila uzawuphuma ephethe ntoni uzawukwazi uba azityandigila and futhi uzawulufumana uncedo kwaphana because asilazi bangaba luphi uncedo and ke ngokwanza ukwazi ukubuza enye indoda ngikhoqa bangaba ndinengxaki manje nomndeni wam ndinengxaki nomlingani wam kuba into endinothetha naye professional help ndingayifumana phi because sinoloyiko lonto bangaba uzawuthi kungakumbi ke kubantu abakwesi space sethu ke osaziwayo ndizawuza kuwe ndize nengxaki yam ngengomso ndiyifunde emaphepheni la ngxaki iyinhlekisa ndiza kuwe ndinengxaki yam bangaba ndinengxaki loluhlobo ngomso ndiyifunde emaphepheni so esa space sisivulayo ke ngoku sinayo wonke umuntu oluncedo ebantwini phana oyindoda sinogqirha sinamagqwetha sine psychologist sine financial advisors ufika othi mina yo ndisetsholoomnqa ndisemangqamzeni phakathi kuntabankulu ufikelela njani angafikeleleka ke kumakhasi wonxamelelwano kuba sekholonto sowasebenzisa and iphupha lam ke ngoku nephupha lethu siliqela nequmbu lendoda thetha kukwakha ikhaya apho ndoda nandoda naphi na izakwazi unqonqoza ifone okanye ithumele imbalelwane chaza uba ndisendaweni ethile ndinengxaki loluhlobo ndingancedwa ngubani na sithi emfondeni laa mntu ufuna imediation kwinto ethile ndicela ureach out sesiyenza loo nto but besingayenzi official like sileli qumbu sililo ukhona umfana esibhizi ngecase yakhe ngoku enzima kakhulu evele nayo ifuna undophula inhliziyo ufikile naye wathi manene kubi ndiyasebenza kodwa probably i-80% yomrholo wami awuzi kum and andiyazi bangaba ndidibene phi into ezineganishi phakathi ndiyasebenza andisakwazi uafford indlu yami andisakwazi uafford izikolo zabantwana bam abantwana bam they must downgrade ndithini ubhizi ngokuyancedwa lo mfana lowo so ke ngosithi ke ngosiyayokha laa ndlu ibe likhaya lamadoda azawufika nqonqoze ngefowuni ba man ndingubani bani man sithi afondeniza and it's very private and very safe indlu lesifuna uyakha and ke ngosifuna iphume phana indoda ephana kulandibano ifana nobuhlanti laa nto fana nobuhlanti xa ungena unegwegwe ebuhlanti siyalilungisa singamadoda xa unesikhalo ebuhlanti siyalilungisa singamadoda bangaba nguwe omoshayo siyakuhloya singamadoda nomnqozi wakho nebhatyi yakho siyayithula kanti sithi ngawuhamba uyozikhangela kuba uyasihlaza singamadoda awukwazi ubetha umfazi awukwazi unxila ulala ucholwe estupini ulele kutheni utrenda nje into ityani trendela ityana itrendi hayi luqondisana ezizigwegwe lidoda ngiyamadoda ngiqinisekile namanini oMzantsi Afrika mhlawumbe nawo azawuzilungisa mhlawumbe nibe nesession apho kuthiwa hayi kuyakhangelwa kuba kufuneka amadoda adodileyo azokwazi into yokubana akhe iintsapho nabantwana bezayo banga-inheriti ii-traumas zootata ekubonakala ngathi bonakele mhle kakhulu umsebenzi wakho Andile sikothulela umnqwazi esi-SABC lihaye kwaye sinethemba lokuba konke kuzawuhamba ngempumelelo amadoda Mzantsi Afrika naphesheya kwamalwandle aphile enkosi kakhulu sibamba ngezibini enkosi right mbukeli we-SABC lihaye besidlana indlebe naye uAndile Nebulana yena ke mbukeli usuka pha kwiphulo elithi Ndoda Thetha.